Duh, besok ada turnamen. Pengen pakai bola baru tapi kagak punya duit. Pengen minta ke bapak takut ngerepotin. Pengen minta sama Cang Doli takut dimarahin. Udah kenceng rumahnya lagi. Anu sedih banget kok sehari-harinya apa lo? Kagak, Cang. Kagak-kagak sih rumahnya lu. Ini legeg aja. Kenapa emang? Nggak apa-apa. Ngomong aja mencang ya, romananya lu gua. Goyang amat sih. Hah? Pengen bola. Bola ini? Iya. Tenang, Cang beliin. Nih, duitnya gocap. Ya. Cuma dapat bola yang kecil doang. Ini berapa duit? Ini. Iya. Satu ginian, satu set gini si tiga. Berapa? Ada yang 1.500.000, 1.500.000 sampai 3 juta. Sama maksudnya semuanya 3 juta? Iya. Buset, aku dapat gocap atuh. Timbang bola segini aja sampai 1.500.000 ini kalau dibeliin kangkung mah buset dapat 10 petak. Hah, gila. Timbang bola dong. Jatuh, Cang. Hah? Jatuh. Iya, gue beli bapak lu, ya. Jangan. Ya, iya, lu roman takut bapak lu habis anu panen teh. Ya. Jangan ribetin. Ibu ngeribetin. Kalau bapak panen teh, aku ngeribetin. Kalau bukan bapak lu siapa lagi? Lo kan gue jual kangkung, tau sendiri kangkung sepetak cuma cepet. Buset, kudu berapa petak? Lo kan gue jual kebunnya. Semuanya udah jual. Buset, diomelin emang punya itu mah garapan orang. Lah. Yaudah, gua mau nyarian dulu dah. Ya. Ya udah, jadi kamu ngasih duit gocapnya. Ya, jangan. Ya, gua mau nyari pinjaman dulu dah. Gua mau buat ponakan gua bela-belain. Ya. Pinjam lagi. Udah tenang, gua cari dulu. Kali aja biasa ketemu rezekinya di kebun, ya. Lu di sini tuh. Iya. Ya. Cang Doli berangkat ke kebun. Kalau ketemu tahu tuh. Ini tinggal di rumah sendirian. Beresin dulu aja lah. Buat besok dipakai turnamen. Beresin, lihat HP, ada Sabtu ya? Nah, itu berarti libur. Main aja lah. Besok ada turnamen petak. Saya pengen beli bola baru dah. Tapi tuh gak punya duit. Minta ke bapak takutnya nyusahin. Cang Doli sama takut nyusahin juga. Balik-balik lagi kerja di kafe ya. Nah, kerja di kafe yang tempat kemarin kerja aja ya. Kata bosnya kalau nyari kerjaan di situ aja ya. Kan lumayan jadinya buat nambah-nambahin buat beli bola petak. Masa mau kerja di kafe baju oblong, warna merah, pakai gesper, kagak ganteng banget gua. Ini ganteng kayak tadi, kaos oblong, warna merah, pakai gesper. Mau jam 9 aku mau kerja di kafe. Tinggal berangkat doang. Waduh, punak kencang ganteng banget nih, mau kemana nih? Kerja di kafe. Kafe? Iya. Tuh. Cuma ngomong-ngomong udah balik. Buset, gua ke kebun gua banjir segini, Bib. Hujan kemarin gua berturut-turut itu. Iya, yang 3 hari 4 malam. 3 hari 4 malam, 3 hari 3 malam. Oh iya. Mau lebihin mulu lu. Itu lo ngomong-ngomong kerja tempat kemarin? Iya, kopi jengkol kenapa? Oh. Ada telepon bosnya. Terus? Katanya ada di Belabs Kitchen. Dan ntar lo bagian apa itu? Bagian goreng-goreng kali? Kayak kemarin. Masa nganter? Iya. Dan ntar kalau bapak lu tahu gimana ceritanya lo? Yang dikasih tahu. Ntar kalau dikasih tahu cerita panjang. Lah bapak lu kadang-kadang pulang tempo-tempo kan udah ada. Udah kasih tahu. Udah lu tenang-tenang aja, bapak lu urusan gua, tenang. Yaudah, lihat lo. Yaudah lo, ya bilang ya salam sama bos lo. Ya. Kerja yang jujur tang. Nah rajin juga tuh anak kayak gitu ya, orangnya mandiri tuh bocah. Biar kata bocah kagak semenggah tuh anak rajin orangnya mah. Tapi bagian buat nambah-nambahin buat beli bola petang. Tapi kalau babanya tahu gimana ceritanya nih, tahu sendiri babanya mah. Tapi tenang aja urusan gua dah. Lo kan anak mau mandiri, diomelin sama babanya. Ah, gua mau tidur dah, ngantuk banget. Aduh. Diasuh paman tercinta, Labib mulai ditempa untuk cintai budaya. Wajib taat pada agama, saling menghormati sesama, apapun suku dan agamanya. Hei, lama amat lu. Makanya beli, noh, mau noh, noh, Gimana si Labib? Oh, noh, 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 noh. Oh, di situ. Si Labib hidup mandiri, suka dan duka. Noh, anak gua juga sono di kafe noh. Oh, di situ. Iya, itu mah kafenya rame, enak makanannya. Coba kita lihat yuk, yuk. Satu lagi. Hah? Ngobrol sana aja. Sono. Bapak lu no, salaman. Ya, iya. Aja. Sono. Ya udah yuk. Mana? Tuh, di situ. Bang pesen apaan? Sudah bikin yang paling enak. Ya, ya Bang ya. Iya. Paling enak. Ayo Bang. Ini kisah seorang remaja, Labib namanya. Di hingar-bingar kota Jakarta, cintai budaya. Si Labib anak Betawi. Si Labib. Si Labib lama amat tuh, lapar banget juga. Ya, sabar nggak apa Bang? Udah lapar banget, Pri. Sabar, bentar lagi. Ah, Oh, iya, iya. lama amat lu. Ini apaan aja nih? Ah, ini. Tadi disuruh bawa ini enak. Ini enak nih, bener nih. Semuanya enak. Pengen enak apa kagak? Lo enak, gua beli lagi. Wow, pada gede amat ini, Bib. Nah, ini mantap. Jadi kerjaan lu begini. Eh? Udah biarin, Pri, dia kerja, dia usaha, belajar. Lu juga dulu begini dulu lagi kecil. Mana minumannya nih? Minum. Yang paling enak. Ada? Ada kan? Ada. Oh, udah Ya, bikinin dong. Bikin Tenang, yang enak. udah bapak lu. Rasa apa, Cak? Hah? Rasa apa? Yang Oh, paling enak. Rasa apa aja udah? Iya, yang paling enak pokoknya bikin. Paling enak udah. Ya. Ini gede amat makanan apa, Pri, si Labib? Cobain dulu dong. Ayo gua coba, muat apa ke mulut gue ini? Gila, kemarin goyang amat. Wadah, ada apanya tuh Bang? Karet. Makanan macam-macam aja ya. Tahu ini. Lagi waktu kecil emang nggak ada yang gini-ginian. Tapi enak. Enak juga sih. Baik-baik ketelak. Ini gelolodan ini mah. Enak. Punya gelolodan lagi ini. Orang muat di mulut gua. Tapi enak juga sih. Saya cobain yang ini dah nih. Lu tuh. Udah tahu mau dimakan di setepes. Kita mau bawa pulang kali. Di Lab Kitchen, anak singkong. Beri, cobain enak banget, Beri. Gurih. Bener. Coba tuh enak banget. Gua aja sampai anu tambah lagi nih. Hah? Enak kan? Enak bener. Enak. Emang di sini katanya tempat paling enak. Ada karetnya. Nah, ini namanya kalau kata Labib apa ya? Keju-keju begitu sih katanya mah. Kondok namanya. Hah? Kondok. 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 Makanan ringan sobat semuanya. Jangan lupa untuk dipisah. Nih, romannya mah nih ubi ungu. Cobain dah. Nah, sebut nama ubi ungu ini dia. Cobain dulu. Coba, enak apa kagak nih? Kalau enak gua bayar, kalau nggak enak gua kagak bayar. Ada karetnya lagi tuh. Ini ya, permen karet kalau dalamnya ya. Tapi enak kayaknya nih. Namanya mayones. Oh, mayones. Iya. Mayones. Apa? Namanya ini keju mozzarella. Oh iya. Enak. Kayak karet ya. Tapi kagak ketelan. Gurih. Enak. Tuh, Pri. Kali itu gua kenal kata di Labir namanya Tokoyaki. Ini. Iya, cobain. Saya cobain nih. Cobain enak. Rumahnya enak nih. Coba. Coba. Bismillah. Enak. Nah. Ini si Labib lama amat bikin minuman aja. Udah tahu gua udah berat banget ini. Bib. Bib. Ya iyalah bocah ada panggil lama banget. Lama banget terus lagi dibikin. Dibikin. Iya. Tuh. Tuh bapak lu tuh. Oh. Jadi begini, Pri. Iya, Bang. Si Labib kerja di sini karena kemarin dia pengen beli bola petang, jadi kerja di sini. Oh. Gua minta duit sama lu, dia nggak enak, ngerepotin. Terus? Lu mau ngasih, gua kagak punya duit. Boro-boro, cepet. Segocap-gocapnya kemarin gua punya. Jadi begini, Bang. Iya. Saya mah dia begini kagak bakal marah. Bagus namanya. Biar dia mandiri. Benar. Kan abang tahu dulu saya bagaimana. Iya. Iya kan? Ingat-ingat dulu. Iya, kan? dulu ya. Tahu kan? Tahu. Nih, waktu itu